Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah. Kaulâ bân ajunan sebagai manhaj Firqatun Najiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahwa merupakan sebuah kebiasaan adu'aaghi orèng matè, bânnè coma adu'aaghi bisaos, tapè ngèrèm ghânjhârân dâ' ka orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Sè hal ka'dinto èangghep ta' sasowai kalabân ajaran sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalabân orèng-orèng sè bâdâ è lowar pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dhâddhi, salaèn NU nèka ta' kèngèng ngèrèm ghânjhârân. Dhâsarra dâ' ka ayat, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Nèka sè partama. Dhâddhi, ngèrèm ghânjhârân nèka ta' ollè. Sè nomer duwâ', entar dâ' ka kobhurân kadhi kaulâ bân ajunan. Mala mon dhaèra Rampènang, kato maso' Rampènang, jâ? Bânnè coma entar mon ka kobhurân nèka pas aghâbây acara. Abâdâ'aghi acara haul bhuju'. Wah, saarè neng è kobhurân kaulâ bân sampèyan. Ka'dinto jhughân èangghep ta' sasowai kalabân ajaran Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng orèng-orèng di luar manhaj Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sè nomer tello', amolodhân. Padâ nèka. Mangkana kaulâ bân sampèyan salama sabulân bi' bâri' kana molodhân, ta' ènggi, Ka'? Nèka tradisi nèka makè orèng di luar ngoca' napa la jhâ' rèng-pèrèngngaghi, Ka', ènggi. La torè amolodhân, barokana Kanjeng Nabi ta' osa ka akhèrat, ghân è dhunnya bhâi ghâressa. Ghâjâ' dhâ'ârân ghi' bulân molod bi' bâri', ta' ènggi, Ka'? Sampèyan kor la kasokan nasè' wap-towapan sabulân molod, makè ta' atana apa ghun odi', Ka', ènggi. Kor la ollè nasè' towap dhâ'âr, towap dhâ'âr, towap dhâ'âr. Enjâ' ollè sabulân bânnè karo nasè', makè orèngnga nyai-nyai, ènggi. Ènggi mon sampèyan sabulân molod nèka wah ta' lempo, Ka', ta' osa ajhâmo kèya, Ka', ènggi. Lakar la bânnè potongan lempo, lakar padâ bân sè neggu' mik nèka potongan kèpa', ènggi. Apa ghâjâ' dhâ'ârân salama sabulân molod, kaulâ bân sampèyan. Jhâ' ca'na na'-kana' santrè fi kulli makanin makan-makan nèko, ngallè ngakan, ngallè ngakan, ngallè ngakan. Ènggi napa ènggi? Tello' nèka ènyata'aghi aslina bânnya', aslina bânnya'. Kèng kaulâ mangkèn abahasa sè tello' nèka, bahwa ngèrèm ghânjhârân ka'dinto ta' mendasar, ta' noro' Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', ka kobhurân ka'dinto syirik. Sè nomer tello', amolodhân ka'dinto tamaso' bid'ah. Lo'-tello' nèka sè ngalako, Ka', kaulâ bân sampèyan nèka maso' naraka. Dâri ka'dimma sombherra nèka, wallahu a'lam. Kèng è Bhângkalan mangkèn ampon pecca dhâddhi duwâ', è Bhângkalan. Dhâddhi è Bhângkalan ka'dinto mangkèn ampon tello kacamadhân ta' endâ' adu'aaghi orèng matè, ngèrèm ghânjhârân nèka ta' kasokan. Amolodhân, ambu amponan, ka kobhurân la ta' entar. Nèka è Bhângkalan. Dhâddhi kalabidhân ghulâ è Jhungadhâ'i èkabâlâi ka'dinto, mon è Bhângkalan ghu'-lagghu' bâdâ sè ngabâlâ ka kanto, maka sampèyan sabellum orèng Bhângkalan nèka ngabâlâ, sampèyan mangkèn la onèng kaadâ'. Nèka bânnè kèng ta' kèyaè, nèka kèyaè rajâ. Mon kèyaèna nè'-kènè' padâ bân ghulâ, kèng pondhughâ rajâ. Nèka santrèna sudah makalowar tugasan man ka' kamma. Ampon abit nèka. Sayang, kèyaè nèka mon èajhâk tabayun, èajhâk napa, bahsul masail terkait masalah nèka kalabân ulama NU nèka ta' kasokan. Cuman setiap pengajian pasti abahas bahwa bid'ah, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi bid'ah, mon ta' èkalako Kanjeng Nabi maso' naraka. Sehingga karena lebbi maso' akal dâ' masyarakat, maka nèka sè ètoro'. Anapa? Maso' akal sè èdhâbuwâghi. Karena ketika abahas è masyarakat, kamma dalilla, kamma bâdâ Kanjeng Nabi ngèrèm ghânjhârân. Kamma dalilla bâdâ Kanjeng Nabi nèka aghâbây acara è kobhurân. È kamma dalilla Kanjeng Nabi nèka amolodhân. Iyâ tadâ'. Akhèrra karena dalilla èangghep tadâ', maka secara akal nèka lebbi bhendher ètèmbhâng ghulâ bân sampèyan sè abâdâ'âghi acara kadhi ka'dinto. Dan ghulâ sebelum maso' ka pembahasan ka'dinto, memang ad-dinu aklun fala dina liman la akla lahu. Aghâma nèka akal. Bahwa orèng nèka mon ta' ngangghuy akal, maka ta' andi' aghâma. Cuman bi' ghulâ èkabâlâ'â kaadâ', ta' sadhâjâ aghâma nèka ngangghuy akal. Karena bi' ulama èkabâlâ aghâma nèka bâdâ duwâ', bâdâ aghâma nèka ma'qul, maso' akal, ngangghuy akal, bâdâ aghâma nèka ta'abbudi, ta' ngangghuy akal. Dhâddhi ta' sadhâjâ aghâma ngangghuy akal nèka ta' sadhâjâ. Dhâddhi mon ghu'-lagghu' pas bâdâ orèng ngoca', "Nèka ta' maso' akal. Masa' sacara dalil tadâ' èkalako?" Maka jâwâb bi' sampèyan, aghâma nèka ta' sadhâjâ ngangghuy akal. Conto, jâ' aghâma nèka ta' sadhâjâ ngangghuy akal. Bahwa orèng apasa ka'dinto, napa sè ènyamaè pasa? Al-imsak anil muftirat, ay anil akli wasyurb, min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Sè anyama pasa nèka nyegghâ ngakan, nyegghâ ngènom dâri ombârrâ fajjhâr sampè' compeddhâ arè. Dhâddhi pasa nèka nyegghâ ngakan. Mon bâdâ orèng apasa pas ngakan, bhâtal napa ta' bhâtal? Mè' bhâtal. Apasa nèka nyegghâ ngakan. Yâ wajar mon apasa ngakan bhâtal, polana apasa nèka lakar nyegghâ ta' ngakan, ta' ngènom. Berarti nèka maso' akal. Nèka nyamana hokom syariat ma'qul, maso' akal. Bâdâ syariat nèka ta' maso' akal. Contona, napa sè ènyamaè wudu? Wudu nèka massowè mowa, massowè tanang, ngosap cèthak, massowè soko, kalabân niyat khusus. Nèka sè ènyamaè wudu. Napa wudu? Massowè mowa, massowè tanang, ngosap cèthak, massowè soko, kalabân niyat khusus. Lha, mangkèn kapan bâdâ orèng awudu pas akento, bhâtal napa ta' bhâtal wudu? Ta' maso' akal, jhâ' awudu nèka bânnè nyegghâ kento. Wudu nèka massowè mowa, bânnè nyegghâ kento, bânnè. Pan awudu pas akento mè' bhâtal. Lha, nèka ca'èpon ulama nèka ta'abbudi. Manossa ta' bisa mèkkèr nèka. Nèka ampon kasokanna Ghustè. Saamponna akento kapan awudu polè sè èbâccuwè bânnè sè è bâbâ, sè è attas mowa, padahal sè akento è bâbâ. Nèka ta' maso' akal polè. Dhâddhi mangkana mon kèng abahasa akal, aghâma nèka bânnè èbângon kalabân akal sadhâjâ. Bâdâ aghâma ka'dinto sè èbângon kalabân ta'abbudi. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ka'dinto sacara panyembhâ'ân ka Ghustè Allah ta' parlo èbahas, karna ka'dinto ampon ta'abbudi. Polè, mon bâdâ orèng binè' atellak bân sè lakè', maka salama tello soccèyan rèng binè' ka'dinto ta' ollè alakè. Pas ènyamaè idda. Dalam masa idda ka'dinto pas ènyamaè tellak raj'i. Anapa orèng binè' ketika atellak bân rèng lakè' tellak raj'i bânnè tellak tello'? Mè' ta' ollè alakè polè. Tako' sè binè' nèka dâlem kabâdâ'ân andi' ana', pas sè lakè' kasta abâliyâ polè, maka è dâlem masa tello soccèyan ka'dinto ta' osa akad, langsung aruju' polè. Dhâddhi faidana idda, tako' sè kaduwâ nèka niyat abâliyâ polè nèka bi'in bâkto bi' Allah, sehingga dâlem bâkto ka'dinto, umpama andi' ana', ana' èpangghi jhâ' ana'na sè lakè', umpama sè lakè' abinèya polè bân sè binè', nèka ta' osa akad, langsung kalimat ruju', engko' abâliyâ polè ka kakè, Lè'. Nèka langsung dhâddhi binèna polè, mangkana bâdâ idda. Lha bi' ulama èbahas, èngghi mon orèng atellak bâdâ idda, mon orèng binè' matè lakèna, nèka kan iddana 4 bulân 10 arè. Masa' rèng lakè' dâlem kobhur pas kalowar abâliyâ polè ka sè binè'? Kan ta' maso' akal, nèka. Napa faidana? Mè' bâdâ istibra'. Ka istibra' nèka ngamri otabâ mastèyaghi jhâ' rahim nèka kosong, bân sè lakè' ta' andi' ana', mangkana bâdâ idda. Mangkana orèng ajhuwâl budak nèka bâdâ istibra' jhughân, bâdâ iddana jhughân. Bi' ulama èbahas, mon orèng lakè' matè mè' sè binè' kodhu idda kèya, jhâ' ta' mungkin abâli polè. Lha nèka ta'abbudi. Kaulâ bân sampèyan ta' osa bahas kalabân akal, ka'dinto ampon katantowan dâri Allah. Mon la katantowan ampon toro'aghi, ètes kaulâ bi' sampèyan atoro' napa enten dâ' kasokanna Allah. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas adhâbu, "Ta' maso' akal NU jhâ' atahlil, ta' maso' akal amolotan," jâwâb bi' sampèyan, ta' sadhâjâ aghâma ka'dinto èokor kalabân akal, karna hokom ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ hokom nèka ma'qul, bâdâ hokom nèka ta'abbudi. Pon, nèka sè partama. Ketika, karna mangkèn sanèka, Ka'. Mangkèn nèka bâdâ tokang pidato anyar è Jakarta, pas ngoca', "Mon bâdâ orèng matè asango la ilaha illallah, maso' sowarghâ, ta' maso' akal." Nèka mangkèn bâdâ sè ngoca', nèka bânnya' sè atoro' nèka kèyaè rajâ nèka. Nèka sè apidato è Jakarta, sè ngonjhâng Polri bân kantor Kemenag. Pon maso' TV bhâreng nèka. È TV nè'-kènè'an rowa. Yâ, cermet ghulâ. Ontong jhâu-jhâu bâdâ kanton tobi' kènyèt ma' lè nangès. Èngghi. Siti Fatimah èkabâlâ matè, èkalèccè'è labâng, yâ. Enjâ' nemmo dimma, ca'na ghulâ, mè'. Mon ta' patè tao, mè' ta' la neng-enneng bhâi, ma' ta'. Siti Fatimah èkabâlâ matè, èkalèccè'è labâng, èdâ-èdâ bi' sahabat. Berarti kè teppa'-teppa' ka sè budhu sè èbâca nèka. Pas sè terakhir mangkèn, amang-mangaghi Abu Hurairah, karna bâdâ hadis, "Qabbalan Nabi." Kanjeng Nabi nèka nyèyom rajina sè anyama Siti Aisyah neng pasa'an. Pas akhèrra Abu Hurairah nèka èangghep tadâ', èangghep bânnè orèng, tapè èangghep perusahaan kanto ponapa, ca'na ghulâ rèng sabârâng. Mon èangghep orèng nèka ta' maso' akal, sè partama mè' ta' maso' akal, sè apal hadis bânnya' ghâllu. Sè nomer duwâ', membuka privasi Nabi Muhammad secara nèka paraddhu, kè, nèka paraddhu mangkèn. Dhâddhi, jhâ' sanèka Indonesia nèka pan bâdâ bhârâng anyar, noro', sanèka bâdâ bhârâng anyar, noro'. Mangkana Indonesia nèka bâdâ nabbhi bâlâmbâ, paraddhu tho, paju tho. Indonesia nèka lebur ka bhârâng anyar. Kapan anyar, makè ta' bhender, sè penting anyar, raddhu. Kan ènggi. Jhâ' rèng kan palambâi Qur'an la èkabâlâ Kanjeng Nabi nèka wa khatamun nabi, nabi terakhir, Indonesia bârâmpa kalè ngako nabi. Bâdâ pangèkoddhâ. Bânnè karo ngako nabi. È Jakarta, Lia Eden, binè' ngako Malaèkat Jibril. Bâdâ sè noro' kèya. È Solo, ngako pangèran, ètoro' kèya. Enjâ' bi' polisi sè ngako Malaèkat Jibril nèka lambâ' ètangkep, sè ngako pangèran ètangkep. Sakèng hebatta polisi Indonesia, bânnè karo penjahat, malaèkat bân pangèran ètangkep kabbhi kaènggi. Pokok mon ka polisi Indonesia nèka ghulâ. Napa-napa polè la karo nabi ènggi. Malaèkat Jibril bân pangèran èokom. Nèka la bâdâ bhâi sè noro', sampè' sè terakhir nèka. Perbatasan Jawa Tengah, Jawa Bârâ', aghâbây aghâma nyamana aghâma Jasun, bâdâ nabbhina, nyamana nabbhina Tokimin. Bâdâ kan, to? Abu sapora, Ka', bânnè sampèyan, Ka'. Bânnè Tokimin kassa', Ka'. Apa dhâggi' pas yambâ' molè nang, ko'. Sapora, Ka' Min, sapora, Ka' Min. Bânnè sampèyan, Ka' Min, bânnè. Kèng padâ nyamana, Ka' Min. Tokimin kassa', Ka' Min. Bânnè. Bânnè, nèka buruwân dhi Jhâbâ napa bânnè? Oh, yâ bânnè. Mungkin nèka buruwân dhi Jhâbâ anyar bâdâ kanto perlu dicuriga. Nèka paju Jhâbâ nèka ngako nabbhi, Ka' Tokimin, sè kassa', Ka' Min. Ètoro' bi' orèng, heran nonggu Indonesia nè cangghulèng. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan parkara bâdâ pemahaman anyar, makè la makè adâ' akal, torè kaulâ bân sampèyan karna marghâ akal, jhâ' langsung ètoro', ènggi? Pon, sè partama, Ahlus Sunnah wal Jamaah ngèrèm ghânjhârân ka kobhurân èangghep ta' maso' akal. Ta' maso' akal mon bâdâ orèng ollè ghânjhârân sementara orèng ka'dinto ta' alako dhibi'. Ènggi. Sehingga ca'èpon orèng-orèng di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, salah satunya nèka Wahabi mangkèn. Kèng Wahabi nèka mon nèka bâlâ Wahabi ta' endâ', ngghi. Nèka. Nèka dinyatakan ta' maso' akal sè partama, sè nomer duwâ' ta' noro' Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa? Karna Kanjeng Nabi ka'dinto ta' ngèrèm ghânjhârân. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ghânjhârân bisa èampongngaghi dâ' ka orèng laèn, ka'dinto bânnè coma kalabân hadis, tapè binassil Qur'an. Al-Qur'an sè anyata'aghi bahwa ghânjhârân ka'dinto bisa èampongngaghi dâ' ka orèng laèn. Karna bi' Wahabi, bi' orèng-orèng sè ta' kasokan ngèrèm ghânjhârân, nèka sè èghâbây ayat nèka, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân kecuali èkalako dhibi'. Dhâddhi, mon kaulâ bân sampèyan sè atahlil, pas ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka orèng matè, maka orèng matè nèka ta' ollè ghânjhârân, karna Allah adhâbu, "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Manossa ta' bisa ngaollè ghânjhârân mon ta' alako dhibi'. Dhâddhi, mungkin orèng laèn sè alakowaghi nèka ta' ollè. Ayat nèka bâdâna panten. Ayat nèka bâdâ è Al-Qur'an, kèng ayat nèka èkala' konco'ong bi' orèng Wahabi. Karna ayat nèka lanjhâng. "Am lam yunabba' bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladzi waffa, alla taziru waziratun wizra ukhra, wa an laisa lil insani illa ma sa'a." Nèka ayat sè lengkap. Coba, pola ta' èkabhârraghi tentang mas'ala ommat-ommaddhâ Nabbhi Mosa bân Nabbhi Ibrahim. Ommat-ommaddhâ Nabbhi Mosa bân Nabbhi Ibrahim nèka lambâ' ta' bisa nangghung dhusana orèng laèn. Dhusana orèng ètangghungngaghi ka sè laèn, nèka ta' bisa. Jhughân ghânjhârân ta' bisa èkèrèmmaghi dâ' ka orèng laèn. Ayat nèka acarèta'aghi ommaddhâ Nabbhi Mosa, ommaddhâ Nabbhi Ibrahim. Dhâddhi, ommat Nabbhi Ibrahim bân Nabbhi Mosa sè ta' bisa narèma ghânjhârân bânnè onto' kaulâ ajunan. Sementara kaulâ bân ajunan ayatta bânnè ka'dinto. Allah adhâbu neng ayat sè laèn, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah ètoro' bunte' bi' na' potona. Kaulâ bân sampèyan andi' bhuju', bhuju' iman ka Allah, pas bi' na' potona ètoro' bunte'. Napa sè biyasa èkalako bhuju'? Mon na' poto aghellem noro' bunte' lakona bhuju', Allah pas adhâbu, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Maka bi' Allah bhuju' nèka èpapolong bân na' potona. Na' potona èpangampong ghânjhârânna bhuju'. Kèng makè na' poto kabbhi nèka maso' sowarghâ kèng ngampong, bânnè marghâ amalla dhibi'. Kèng ngampong ka ghânjhârânna bhuju', Allah pas adhâbu, "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Ghânjhârânna bhuju' makè èampongè na' poto sanya'-bânnya', ka'dinto ta' korang makè sakonè'a. Ayat ka'dinto nunju'aghi bahwa ghânjhârânna orèng nèka bisa èampongngaghi dâ' ka orèng, pon, paham, ghi? Dhâddhi, mon ghu'-lagghu' bâdâ sè ngoca' ghânjhârân ta' bisa èampongngaghi ka orèng laèn, pas ayat "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a", berarti sè èpasang ayatta kalèro. Karna kaulâ bân sampèyan jelas bahwa na' poto nèka bisa ngampong ghânjhârânna orèng seppo ketika rèng seppo nèka ètoro' lakona. Bahkan Allah adhâbu, na' poto makè ngampong ka ghânjhârânna bhuju', "Wa ma alatnahum." Dhing bhuju' nèka ghânjhârânna ta' lowang, kèng èpangampong cuma-cuma. Padâ bân sampèyan mangkèn ngèrèm ghânjhârân èkèrèmmaghi ka orèng sè matè. Orèng sè matè nèka kèng èngampongngaghi ghânjhârânna sampèyan cuma-cuma, sampèyan pagghun ollè ghânjhârân kèya. Dhâddhi, mon sampèyan maca Yasin ghellâ' ollè ghânjhârân 100, maka bânnè 100 pas èbâghi duwâ' 50 tèdhâng bân rèng sè matè. Dhing sampèyan ollè 100, rèng kobhurân ollè 100, bângaseppona ajunan makè ta' èkhosos pagghun ollè 100, bi ghairi ayyanqusa ajra fa'ilih, kalabân tanpa ngorangè ghânjhârânna orèng sè maca. Dhâddhi, bânnè 100 èbâghi tello', tapè 100 nèka èkèrèmmaghi ka orèng 100, sampèyan ollè 100, bângaseppona ajunan ollè 100, makè ta' èkhosos. Anapa? Karna panjhennengngan sè maca Yasin kèng bi' rèng towa lambâ' sè èpangajhi. Paham, ta' ghi? Sè nomer dua, ada seorang bertanya kepada Rasulullah ketika orèng seppo binè' ka'dinto adhingghâl dhunnya. "Bâ' kèngèng dhân ghulâ ahajjiyaghi orèng seppo sè ampon adhingghâl dhunnya, ya Rasulullah?" Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Qala bala, ollè." Sèdhâ èhajjiyaghi bi' orèng sè odi' nèka kèngèng, pas ènyamaè badal haji. Mon hajji ollè èkalakowaghi bi' orèng laèn, ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka orèng sè matè, maka napa-napa polè pambacaan Yasin, maca tahlil, bân sodako ta' bisa'a ghânjhârânna èbâghi ka orèng sè matè. Hajji nèka ta' makalowar modal, kèng coma ka'-berka'an hajji nèka. Hajji nèka kan ka'-berka'an, ta' ènggi? Bânnè ca-maca, bânnè pahadhubârâ', bânnè. Hajji nèka ibadah palèng laèn, thong-penthongan. Nèka mon sè toman hajji kan onèng sampèyan, bâdâ menthong Jumratul Ula, Jumratul Aqabah. Anapa mè' menthong kassa'? Karna neng-kennengngan kassa' lambâ' sètan ngambâ' Nabi Ibrahim, ma'lè ta' nyambelli Nabi Ismail. Akhèrra bi' Nabi Ibrahim èpenthong. Kennengnganna sètan sè neng-enneng nèka, pas èberri'in tèyang mangkèn pas èpenthong. Sebagai bentuk kaulâ bân sampèyan menthong sètan. Mangkana lambâ' ca'èpon bâdâ carèta orèng Indonesia bhâjingan tengngèk, ngèco' sapè, ngèco' ajâm, arampok, ongghâ hajji ka Mekka. Dâpa' ka Jumratul Ula, pas menthong bâto, cè' rajâna sè èpenthongngaghi. Bâtona pan èpenthongngaghi, pas abâli polè bâtona, pas bâdâ bâca'anna, "Padâ sètanna kè' jhâ' thong-penthongan," nèka. Nèka kèng carèta. Kèng dungèng nèka du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Kèng maso' akal. Nèka kan menthong sètan kassa' ka'ènggi. Lha, ghânjhârân nèka saos, badal hajji nèka èkèrèmmaghi ka orèng sè matè nèka dâpa'. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan maca Yasin, napa-napa polè kaulâ bân sampèyan maca tahlil. Pas bâdâ hadis dâri Kanjeng Nabi secara soreh. Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Mon bâdâ orèng matè è antarana sampèyan, maka orèng matè ka'dinto maca'aghi Yasin. Sehingga kaulâ bân ajunan ketika bertahlil èmaca'aghi Yasin, ketika bâdâ nyèbu èmaca'aghi Yasin, 40 arè èmaca'aghi Yasin, karna ka'dinto parènta dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ènggi? Kèng mon sè èsarè hadis, è dimma Kanjeng Nabi lambâ' majâgâ terop, bâdâ kameramen duwâ', bâdâ sound system, pas bâdâ berkadhâ, bâdâ mèjana. Cè' tadâ'. Tadâ'. Mon pas kabbhi sè bâdâ mangkèn kodhu bâdâ hadis, kodhu bâdâ ayaddhâ, kaulâ bân sampèyan neng ghina bângkang. Otabâ pon kalambhina ngangghuy jubah. Sampèyan jhâ' ngangghuy sepeda motor, mellè onta bhâi. È dimma bâdâ hadis sepeda motor? Kan ènggi. È dimma bâdâ hadis HP? Karna orèng nèka sè ngoca' kaulâ bân sampèyan ta' kèngèng nèka pas adhâbu, "Wa kullu bid'atin dhalalah." Mon la ta' èkalako Kanjeng Nabi jâ kabbhi jâ sessat. "Wa kullu dhalalatin finnar." Sadhâjâna sessat maso' naraka. Pokok pola ta' èkalako Kanjeng Nabi, sessat. Kèng sayang, sè adhâbu sè ta' èkalako Kanjeng Nabi sessat nèka mangkèn andi' pondhuk. È ka'emma bâdâ hadis sè Kanjeng Nabi abângon pondhuk? Nèka kan senjata makan nyonya nyamana. Nèka ta' sadar, dhâddhi sakèng dhâri abâ' jubâ'âghi orèng ka jubâ'ânna dhibi' bhâghâ ta' èghâressa. Mungkin lakar pondhuk èangghep jubâ', akhèrra bi' ulama, dhâddhi ta' sadhâjâ sè èkalako Kanjeng Nabi, sè ta' èkalako nèka bid'ah. Buktèna, Qur'an nèka ta' èbukuwaghi bâktona Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sèdhâ, Qur'an pas èbukuwaghi sareng Sayyidina Abu Bakar. Tokang tolèssa, Zaid bin Sabit. Qur'an èbukuwaghi nèka bid'ah. Kèng makè bid'ah ca'èpon ulama, hokomma wajib. Jhâ' sakènga Qur'an ta' èbukuwaghi, tako' ta' dâpa' ka rampènang rè, Ka'. Bid'ah, Ka'. Qur'an nèka bid'ah. Ketika Zaid bin Sabit nolès Al-Qur'an, ternyata bâdâ dua ayat, sè dua ayat nèka sahabat sè laèn tadâ' apal, sè apal coma Khuzaimah Al-Ansori. Ayat napa? "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," ila akhiril ayat. Coba bayangkan, mon pas ayat Al-Qur'an nèka ta' ètolès, ta' èbukuwaghi, pas Khuzaimah Al-Ansori ka'dinto wafat, tanto dua ayat nèka èlang secara hukum akal. Mangkana ca'èpon ulama, oh, iyâ, mon dâ' iyâ Qur'an jhâ' èbukuwaghi makè bid'ah hokomma wajib. Nèka coma ètolès bâriyâ, ghi' tadâ' harokatta, ghi' tadâ' titi'ing, ghi' tadâ' ejjusan, tadâ' makro. Adâ' ghundulan tolèsan bâriyâ. Sèra sè abherri'in harokat Al-Qur'an, Al-Qur'an ka'dinto èbherri'in jhâbâr sareng ulama nyamana Asy-Syaikh Abul Aswad Ad-Du'ali, ka'dinto kancana Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sè abherri'in titi', mon ebba' sèttong è bâbâ. Kan bâdâ lambâ'. Alif tadâ' nattona, ebba' sèttong è bâbâ, alif bânnya' potona, ebba' tèdung è sabâ, èko. Lambâ' kan sanèka mon ngajhi ghi' kènèng. Sè abherri'in titi' ebba' sèttong è bâbâ, non sèttong è attas, mon etta' duwâ' è attas, sèra sè abherri' titi', nyamana Asy-Syaikh Al-Hasanul Busri pada masa Rabi'atul Adawiyah. Lambâ', adâ' titi'ing, coma èbhidhâ'aghi, mon ennon enga' napa mungkin bunterran, mon ebba' mungkin pandâ'ân, mon etta' mungkin lanjhângan. Adâ' titi'ing, sè abherri' titi' nèka Al-Hasanul Busri. Terros, sè abherri'in nèka juz sèttong, pas èbherri'in, "Sayaqulus sufaha'u," pas èghâris ollè sajuz. Kapan duwâ', "Tilkar rusulu," juz tello', èghâris polè. Sèra sè abherri'in ejjusan nèka pada masa Al-Hajjaj. Adâ'. Baru kabudi pas èsoson èlmo tajwid, pas èsoson lambâ' tadâ'. Bid'ah kabbhi nèka, Ka'. Lebbi sajân mangkèn. Qur'an nèka jhân èpaghâmpang, Ka'. Mangkèn nèka ta' osa ngapallaghi tajwid. Lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Taon 99. Tajwid nèka ghi' ngapallaghi. Coba sebutkan huruf ikhfa. Sif, dasana, kam, ja, dasa, sungkor, sama, dum, thayyibin, sitwin, tukon, do, do, lima, èko. Lambâ', mangkèn na'-kana' mangkèn ta' ngapallaghi padâ. Sè aghâbây Qur'an cè' pènterra mangkèn. Èbâdâ remma, Qur'anna èpabârna. Mon idhar, èberri' bârna mèra. Mon ikhfa, bârna biru. Mon idgham, konèng. Iqlab, dongker. Dhâddhi mangkèn mangkèn ta' ngapallaghi tajwid, ngapallaghi bârna tokang na'-kana' kènè'. Man amana. Bâcaan apa, Cong? Bârna apa jâ, Ka'? Bârna mèra. Idhar. Abu cangghulâ mangkèn nèka zaman modern, ta' osa ngapallaghi tajwid mangkèn. Kèng makè la Qur'an mangkèn sajân ghâmpang, sajân tadâ' orèng, adâ' mangkèn rèng ngajhi, Ka'. È dimma bâdâ rèng ngajhi mangkèn? Adâ'. Lambâ', mon para' adâna maghrib, kol 5, na'-kana' ten-ghânten ka masjid, èngghi. "Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha lagwan wa la kidzaba." Mangkèn, sabellun maghrib, ngajhi ta' ngajhi? Padâ ngajhi. Mon parlo nyamanan mangkèn sè ngajhi. Èngghi napa èngghi? "Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid." Tatangghâ ghetton, sapa ngajhi cè' nyamanna? Ètengghu ka masjid adâ' orèng HP tompangngaghi kammèng. Iyâ karo HP-na sè maso' sowarghâ orèng cèccèrè rampènang rè ghu'-lagghu'. Ternyata zaman sajân maju, bânnè sajân bânnya' ibadah, ibadahna sajân kèr-pèkkèr cangghulâ nyaman kèya, ghu'-lagghu' makè nyalasè ta' osa ngèbâ Yasin, ngèbâ HP, Ka'. Nyaman. Yâ, Pa', ko' ngajhi dhibi' ta' tao la kèdingngaghi bârè. Tek. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Cang bapa' anèng nyaman, anèng pagghun panas engko' èko. Pramèla ka'dinto, nèka mangkèn molaè èlang tradisi nèka, Ka'. Kasempatan ghulâ bân sampèyan sènga' jhâ' sampè' pottrana ta' onèng ngajhi. Zaman ollè maju. Èngghi. Kèng sènga' Qur'an jhâ'. Mangkèn, sabellun maghrib, ngajhi ta' ngajhi? Padâ ngajhi. Mon parlo nyamanan mangkèn sè ngajhi. Èngghi napa èngghi? "Yauma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid." Tatangghâ ghetton, sapa ngajhi cè' nyamanna. Ètengghu ka masjid adâ' orèng nga-HP tompangngaghi ka mik. Iyâ karo HP-na sè maso' sowarghâ orèng ngacèccèrè rampènang rè ghu'-lagghu'. Ternyata zaman sajân maju, bânnè sajân bânnya' ibadah, ibadahna sajân kèr-pèkkèr cangghulâ nyaman kèya, ghu'-lagghu' makè nyalasè ta' osa ngèbâ Yasin, ngèbâ HP, kan? Nyaman. Ya, Pak, ko' ngajhâ dhibi' ta' tao la kèdingngaghi bârè. Tek. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ca'na bapa' anèng nyaman, anèng pagghun panas engko' èko. Pramèla ka'dinto, nèka mangkèn molaè èlang tradisi nèka, Ka'. Kasempatan ghulâ bân sampèyan sènga', jhâ' sampè' pottrana ta' onèng ngajhi. Zaman ollè maju. Ngghi. Kèng sènga' Qur'an jhâ' sampè' andi' ana' sè ana'na ta' onèng ngajhi Qur'an, Ka'. Sènga'. Karna mangkèn makè è Bhângkalan, nèka molaè aobâ, asakola nèka mangkèn è Bhângkalan la molaè nabâng ka negeri. SD negeri, SMP negeri, MA negeri, aliyah negeri. Anapa? Karna lebih menjamin untuk pekerjaan. Sènga', bânnè ta' ollè sakola negeri, Ka'. Bânnè ta' ollè. Kèng biyasana negeri nèka mon tadâ' orèng sè maènga' ampo maèlang madrasah, Ka'. È Bhângkalan, mon Sampang ghulâ ca'-ngoca'. Akhèrra, ghi' lagghu sakola negeri, lem-malem andi' kagiatan. Madrasah ta' maso', tanya'aghi ustadda. Ghi' Sennèn mè' ta' maso', Bing. Les tapè. Ghi' Salasa, les-les. Ghi' Rebbhu rowa, los-los. Èngghi, bhunten, dân ghulâ sakola umum, Ka'. Ghulâ sakola SD. Dân ghulâ kuliah S1, ghulâ sampè' sakola S1, S2, sakola kuliah ghulâ. Nyolok dâri Bhângkalan ka Sidoarjo dhimèn. Kèng ghulâ, sabellum asakola sampè' kuliah nèka èajhâri Qur'an, makè ta' ngajhi onèng sampè' mangkèn. Makè ta' onèng ngajhi ghulâ èajhâri lambâ'. Dân ghulâ èajhâri Sulam Safinah, makè la ghulâ ta' paham. Artèna, pottrana sampèyan jhâ' sampè' coma mèlè sèttong sè bersifat dhunnya sampè' akhèrat èkaloppaè. Èyatorè pottrana sampèyan sabâ' ka SD, SMP, SMA, S1, S2, S3, S deggan, S campur, S dungdung, S sabun, S bâgiyân SD la pasang kabbhi, Ka'. Jhâ' molè dâri Jakarta, ngallè ka Sorbhâjâ, jhâ' ambu mon titella bânnè dosen, doktor, profesor, poro ola', poro taonan, poro sèghi, poro. Pokok mon ta' tèghâ-tèghâ dun-budun ana'na jhâ' pamolè bi' sampèyan. Yâ tolè ghâllu, Ka', nyamana trek rè, Ka'. Adâ' sè budiyân trek iyâ, Ka', iyâ. Nah, sanèka pangajhâna ghi' rembong nè. Bâbâna trek lèbât atolè. Napa-napa polè sampèyan jhâ' makè ghulâ naghi atolè kèya. Torè jhelling areng-bhâreng. Apa jhâ' sampèyan atolè dhibi'. Torè, nah, nèka. Nèka sè rajâ'ân polè, èngghi tolè. Nèka dhâggi' mon trek bânnya' lepas pambu sèttong ghulâ pidato ta' setrek bhâi èngghi. Lepas dhâbârâ kabbhi san-mèsan. Bânnè kèng ta' ollè sakola formal, èyatorè. Tapè jhâ' sampè' ghulâ bân sampèyan gara-gara formal madrasah èkaloppa. Karna mangkèn tor kadhâng sè èpèkkèr lako. Padahal bhunten, Ka'. Lako nèka, rejhekkè nèka ta' èokor bân nèka. Bânnya' lulusan sarjana ajuwân satè, bânnya' ta' bânnya'? Iyâ, bânnya' sè ta' sakola umum, bi' Allah èpadhâddhi pangosaha bessè towa è Jakarta, soghi kèya. Rejhekkè nèka bânnè urusan sakola'an, urusan takdir. Coba, Sampang nèka dhimèn toman èpimpin sareng bupati nyamana Kyai Haji Fannan Hasib. Nè' Kyai Haji lulusan madrasah, Ka'. Lambâ' lulusan madrasah, Ka'. Bânnè sakola formal, bânnè. Pamekkasan, toman èpimpin bupati sareng Kyai Haji Khalilur Rahman. Nè' Kyai Haji, santrè pottrana kyai, lambâ' sakola madrasah. Songennep, toman èpimpin sareng Kyai Haji Busrol Karim. Nè' Kyai Haji, asli lulusan madrasah, Ka'. Bânnè lulusan SMP, bânnè. Bhângkalan, toman èpimpin sareng Kyai Haji Fuad Amin. Kyai Fuad nèka ta' sakola umum, Ka'. Sakola lambâ' SD ta' lulus lèka. Ijazana SD-na nèmbâ', ijazah SMP-na nèmbâ', ta' asakola kèng andi' ijazana bâriyâ. Ètanya'aghi bi' orèng, "Kyai Fuad, sampèyan nèka ijazana karo SD nèka bisa dhâddhi bupati?" Èjâwâb bi' Kyai Fuad, "Ajâ' tang ijazah SD ko' dhâddhi bupati, mon sampè' pas SMP tang ijazah presiden engko' èko'." Artèna napa? Kennèng caraè mon dhunnya nèka, kèng mon akhèrat ta' bisa ècaraè, Ka'. Paham iki? Torè pasakola formal, pasakola formal. Tapè atur, mon ghi' lagghu sakola formal, sènga' jhâ' sampè' ta' sakola madrasah. Mon ghi' lagghu sakola formal, sènga' sèng malem jhâ' sampè' ta' kalangghâr ta' ajhâr Al-Qur'an. Karna sè bhâkal dhâddhi tabungan ghulâ bân sampèyan ana', Ka', ana'. Ana' sè èarep nga' mangkèn nèka, lho. Mangkèn almarhum Bapa' Pa'e adhingghâl omor. Nèka andi' pottra soleh. Iyâ, soleh. Bânnè kèng ta' rajâ biayana nèka. Anapa? Èpèkkèr tako' rèng towa dâlem kabâdâ'ân ghânjhârân korang sango, pas èsèksa bi' Allah. Akhèrra kalabân èbâdâ'aghi acara ketika dinto, sadhâjâ dhusana Pa'-Pa'e sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora, ghânjhârân sè korang pas ètambâi sareng Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Ana', mangkana sènga' ana' nèka, sènga'. Tabungan ghulâ bân sampèyan, sampèyan ana' ngèpangajhi, pas sampèyan sèdhâ. Ana' nèka bân ngajhi ghânjhârânna aghili secara langsung ka rèng towa, Ka'. Ta' osa khosos mon rèng towa. Bânnè ta' osa khosos, Ka'. Maksoddhâ, ta' èkhosos saos dâpa' mon ka rèng towa. Napa-napa polè èkhosos, jhung nyono'an. Nèka mon dâri ana', tatangghâ. Tatangghâ nèka nolongè karo pèttong arè, Ka'. Tangghi. Atahlil, karo pèttong arè tatangghâ. Ajâ sè maso'a ka dâlem adântè' mik èthok-thok. Mon ta' èthok-thok, ta' maso'. Kapan maso' bânnè ongghâ ka langghâr nang du-padduna roma, ro. Ajâ pèrèng ampon ngala' ghân tello'. Terros, terros. Abâ jhâ' lèbâ', terros ghâbây pangoroghâ nèka. Mon ngoroghâ è bengkona. Sè la kapatèyan èpaghemmet nasè'. Sala adâ' iyâ makè atahlil khoso', khoso' kan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kèng makè la ilaha illallah sambi komo', nasè' pan èpakalowar ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. La ilaha illallah kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah pan rajâ pas èsabâ' dâ' iyâ. Adâ' bânnè è Rampènang, Ka', bânnè. Sè bânnya' nèka neng Indonesia. Indonesia. Mon Indonesia. Torè, tèngalè polè rèng-bhâreng. Oh, kong mon bânnya' tao neng mè' lèbât mangkèn kabbhi, trek bâri' dâ' emma sè kon. Orang mèki ya? Oh. Allahumma sholli ala Muhammad. Trek polè. Jhâ' lakar sanèka èlmona pidato nè mon bâdâ sè aghuli, Ka'. Lakar tar ka sè aghuli kabbhi. Bânnè karo trek, mangkana pidato nèka mon sampè' nasè' èpakalowar tèmon apidato. Ta' èkèdingngaghi, ta' khoso' mon bâdâ sè aghuli èngghi. Dhâddhi pidato nèka mon bâdâ sè aghuli, entar ka sè aghuli. Masa' ghulâ pas sambi ajogèt apidato è attas? Kan ta' mungkin. Pon. Ètinggal ta' napa. Pala ombâr dhâggi' jhelling rèng-bhâreng, lanjuttaghi polè ghi. Bâdâ remma ghi, ero jhâ' jhelling kan ta' bisa sampèyan. Bânnè karo sampèyan mangkè ghulâ ta' sah mon ta' jhelling rassana. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka sè pertama. Sè pertama, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ngèrèm ghânjhârân karna bânnè coma hadis, tapè Allah dâlem Al-Qur'an sè anyata'aghi bahwa ghânjhârân ka'dinto bisa èampongngaghi dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi mon ghu'-lagghu' pas bâdâ ngoca', "Ta' bisa, Ka', karna bâdâ dhâbuna Allah, 'Wa an laisa lil insani illa ma sa'a.'" Jâwâb bi' sampèyan, ayatta kalèro sè èbâca. Ajâ bânnè ayat untuk umat Nabi Muhammad, tapè "Wa an laisa lil insani illa ma sa'a" ayat untuk Nabi Musa bân untuk umat Nabi Ibrahim. Sè pertama. Sè nomor dua, entar ka kobhurân. Entar ka kobhurân nèka ghulâ bân sampèyan haul, abâdâ'aghi rokat, nèka èkabâlâ syirik, èkabâlâ kafir. Aponapa? Karna èangghep mènta dâ' ka kobhurân. Bhunten, ghulâ bân sampèyan bânnè mènta ka kobhurân, Ka'. Èngghi napa èngghi? La, mè' entar ka kobhurân, ghulâ bân sampèyan sè pertama, adu'aaghi orèng matè. Sè nomer duwâ', atawassul. Napa atawassul nèka? Atawassul ka'dinto ngamri dâpa' dâ' ka Allah ngangghuy orèng sè ampon semma' dâ' ka Allah. Nèka nyamana tawassul. Ghulâ bân sampèyan, Ka', entar ka gubernur, Koko Khofifah. Mon entar dhibi', dâpa' napa ta' dâpa'? Dâpa'. Kèng dâpa'an abit. Sala dâpa'an abit dâpa' ka gubernur, ghulâ bân sampèyan belum tentu atemmo bân orèngnga. Kèng mon sampèyan aghâbây perantara, entar ka Pa' Kalèbun. "Pa' Kalèbun, ghulâ terro entar ka Khofifah." Pa' Kalèbun ta' kennal ka Khofifah. Kèng Kalèbun kennal bân Pa' Camat. Pa' Camat kennal bân Pa' Bupati. Pa' Bupati sakanca'an bân Khofifah. Dhâddhi, mon lèbât Kalèbun sampèyan èyater dâ' ka Bupati. Dâpa' Pa' Bupati telpon bi' Bupati, "Bâdâ è bengkona kakè, Nur?" Yâ kan gubernur nèka. "Bâdâ, jhâ' ghuliyân, jhâ' jhâlânan, engko' entar ka la' dhiyâ. Engko' kalèma, yâ, mon ajâm sèttong ta' cokop, nangghing duwâ'." Sala entar sampèyan ta' posang, dâpa' ka kessa pastè tapangghi bân gubernur, èkaangka'è. Karna nelpon ghâllu. Kèng mon mangkat dhibi' sala sampèyan posang, dâpa' ka sè ta' tapangghi molèna lapar. Kèng mon lèbât parantara nga' ghi' bhuru lèbât kalèbunna sampèyan, sala sampèyan sakejjhâ' langsung tapangghi ghi' èkaangka'è, mangkaddhâ sampèyan ta' lowang bensin. Arapa? Ngampong mobilla kalèbunna. Saè ta' saè? Adu'a ka Allah nèko bânnè kèng ta' bisa secara langsung. Kèng mon ngèbâ nyamana bhuju', sampèyan nèka lekkas èparèngè, Ka'. Paham ènggi? Ya Allah, kalabân barokana bhuju', kalabân kamoljâ'ânna bhuju', dân kaulâ nyo'on dâ' ajunan, ya Allah, dân kaulâ bân kalowarga padhâddhiyâghi orèng sè iman bân Islam. Mon ngangghuy nyamana bhuju', dhuli èparèngè bi' Allah. Ta' osa anyo'on ka Allah, Ka'. È Mekkasân nè èkadhur ri'-bâri'. Pernah bâdâ kadhâddhiyân, orèng ta-mènta dâ' ka masyarakat, ngako ponakanna Kè Musleh Adnan dâri Sumenep. Polana èkabâlâ ponakanna Kè Musleh ghâjâ orèng sè aberri' sampèyan. Èberri'in jhâm, èberri'in emmas, èberri'in pèssè. Kapan la marè èberri', pas nelpon Kè Musleh kalèbun kadhur napa kalèbun bângkès nèka. Pas, ènggi bânnè kalèbun bângkès, bânnè orèngnga sè bângkès, Ka'. Nyama dhisana bângkès nèka. Napa nyengko kalèbunna bângkès bânnè. Kalèbun bângkès nelpon, "Kèyaè, nèka bâdâ ponakanna sampèyan ta-mènta nèka, alhamdulillah masyarakat aparèng kabbhi bâdâ sè aparèng. Ponakan sè ka'emma?" "Ca'èpon ponakanna sampèyan dâri Sumenep." "Bhunten, kaulâ ta' andi' ponakan Sumenep, jhâ' kaulâ rèng Jember èko." Nèpo kal-ngakalè, kèng polana sè èghibâ nyamana Kè Musleh orèng aberri' kabbhi, Ka'. Dhâddhi ka orèngnga sè mènta orèng ta' kennal, kèng ka Kè Muslehna kennal, èberri' bi' Allah. Sanèka jhughân anyo'on ka Allah. Mungkin malaèkat ta' kennal ka kaulâ bân sampèyan, kèng mon nyamana bhuju', nyamana wali Allah sè èghibâ, bi' Allah dhuli èparèngè. Bânnè kaulâ bân sampèyan sè èabâs, bhuju' sè èghibâ nyamana kassa' bi' Allah sè èpartimbangaghi. Paham? Dhâddhi ka bhuju' nèka bânnè kèng entar mènta ka bhuju', bânnè mènta Allah kèng ngangghuy nyamana bhuju', nyamana nèka atawassul. Mon kèng lakar mènta tawassul ka Allah lèbât nyamana bhuju', aramè ta' la bâca è bengko bhâi, ta' osa ka kobhurân. Kala entar ka kobhurân, ma'lè kaulâ bân sampèyan aromasa jhâ' bhâkal matè. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan pan ngatela' thok-petthok, "Ya Allah, è dinna' kaulâ ghu' tang kennengngan." Ngatela' katèl, "Ya Allah, kendaraan terakhir kaulâ bân sampèyan katèl." Pabânnya'è mobilla, Ka'. Ngobu 10 mobil sampèyan. Sakè' èmasakè' Sampang. Dâpa' omor èmasakè' Sampang. Dâri Sampang ka kanto mobil maghi 10. Ta' kèra bisa ngèbâ. Naghin ambulan sè ngèbâ'aghi. Dâpa' ka compo' mayyiddhâ mangkata ka kobhurân sampèyan. Sampèyan makè mobil andi' 10. Ta' kèra ghellem mobil ngèbâ'aghi. Pagghun katèl sè ngèbâ'aghi. Mangkana kaulâ salalu ngabâlâ è man-ka'dimman. Dhunnya sè palèng pangaro nèka katèl. Anapa? Sè partama, ngater sampè' ka lobâng palèng akhèr, salaèn dhunnya ta' noro', pèssè ta' noro', HP ta' noro', TV ta' noro', katèl ghân attassa lobâng ngater. Sè nomer duwâ', sadhâjâ dhunnya nèka maloppa ka Allah, HP maloppa ka Allah, pèssè maloppa ka Allah, TV maloppa ka Allah, katèl maènga' ka Allah, Ka'. Pangatela' katèl, "Ya Allah, arèya sè ètompa' ghu'-lagghu' èko." Sè nomer tello', katèl nèka ta' èkendhâ'i malèng. Katèl nèka mon bessè 4 juta, Ka'. 4 juta, stainless, 8 juta. Kejjhâ' bân dhunnya rajâ katèl. Kèng makè 8 juta sabâ' pèngghir embong, haram malèng ngèco' ta' endâ'. Apana polè kèng pas malèng ngèco', Ka'. Malèng èbâghi katèl, malèng ngoca' sapora, Ka', sè laèn bhâi èko. Apana polè kèng pas malèng sampèyan. Èpangèco'a katèl, sè aghâbây èsoro nompa' ta' endâ'. Mangkana katèl nèka termasuk dhunnya palèng ngater palèng akhèr sampè' ka lobâng. Sè nomer duwâ' maènga' ka Allah, sè nomer tello' ta' èkendhâ'i malèng. Tong-sèttongnga dhunnya sè ta' èkendhâ'i malèng, coma katèl nèka. Mangkana mon sampèyan mellè Avanza ta' lem cokop pèssèna, jhâ' sa'-kasa', Ka', mellè katèl bhâi. Dhâddhi hadir ka kobhurân ka'dinto tadâ' laèn niyatta. Kèng ma'lè kaulâ bân sampèyan enga' dâ' Ghustè Allah, ma'lè aromasa jhâ' abâ' bhâkal matè. Sè nomer tello', mas'ala maulid. Kaulâ bân sampèyan, maulid nèka èco-kocoè kabâlâ bid'ah. Bhunten, Ka', maulid ka'dinto ta' bid'ah. Kanjeng Nabi sèttong bâkto toman neng-enneng, pas bâdâ orèng Badui. Rèng Badui nèka orèng ghunong, Ka'. Orèng Ghunong Na'nong Bâto Kalèthak. Mon mangkèn kan ghâmpang ratorana orèng ghunong nèka. Tèoraè sampèyan, mon bâdâ è pasar Rampènang ngènom ès pahè sarèpo. Polana ngokos. Nèka kèng la cè' ghunongnga nèka ènggi. Berarti la ghunongan bân dinna' nèka ènggi. Kan bâdâ orèng ngènom ès sarèpo ghâllu polana ngokos nyanggu ghulâ, Ka', ènggi. Bâdâ orèng Badui nèka ngalem Ghustè Kanjeng Nabi, nyanjung Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka fasakata wa tabassama. Kanjeng Nabi ka'dinto neng-enneng. Wa tabassama, pas mèsem. Dâri hadis ka'dinto bi' ulama èghâbây dalil bahwa ngalem Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto hokomma amolod. Tanè kèng nga'-ngènga'è kalahèranna Kanjeng Nabi, pas mojhi dâ' Kanjeng Nabi mangkana. Anta syamsun, anta qamarun, anta nurun fauqa nuri, anta misbahus sudur, anta misbahus sudur. Nèka ngalem. Nèka kèng ngangghuy bahasa Arab. Jhâ' sè ngangghuy bahasa Indonesia. Nabi Muhammad, mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang masa. Nabi Muhammad bagai purnama di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad bagai cahaya, cahayanya di atas cahaya. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan sholawat salam. Di langit ada matahari. Nèka ngalem Ghustè Kanjeng Na. Nèka makè ngalagu ollè ghânjhârân, Ka'. Oh, na'-kana' mangkèn lagu polana bur-lèburân 2 bulân pas ta' dhâddhi, enjâ' sè lakè' paha lagu. Parcoma dhika alajâr, lamon dhika tako' ta' kellem. Parcoma abur-lèburân, mon èlamara ta' ghellem. Ngacerrè. Lebur panè lagu è dinna', nè. Èmaca'aghi ayat cengngeng sambiyân. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Lebur pangajiân panè lagu padâ iyâ sampèyan. Ojhân, ghi. Kèng mon èterrossaghi dhâggi' kopo ongghu, rè, Ka'. Terros. Sampè' jam tung. Jam tung, Bu. Kol 2. Sè lanjhâng tung, sè bungkol 2. Mon orèng patè' bâgi toron. Pramèla ka'dinto, samoghâ ghulâ bân sampèyan ta' èpangaruhi pemahaman-pemahaman sè ta' sesuai kalabân pemahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sènga', pertahanaghi tahlilan, pertahanaghi molotan, pertahanaghi nyalassè ka kobhurân. Bhunten, ka'dinto bâdâ dhâsarra kabbhi. Dhâddhi, jhâ' endâ' èkal-akal bi' orèng sè ta' ngartè, Ka' Roka. Paham, ghi? Samoghâ padâ salamet. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa'. Pokon pas tutup. Oke. Dhika ghulâ mon pas apidato abit, Ka', pas ojhân, Ka'. Dâpa' ka bengkona ghulâ bi' sampèyan èpèsowè. Ta' kèng marghâna Colong Holil cè' lèbârrâ engko' dhâgghâ ta' ollè ngarè'è, ko'. Ini bang èpèsowè dhâggi'. Ngèrèng pas tutup. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا وما تصدق أهل هذه البيت هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أزواجه وذرياته وأهل بيته وأهل سلسلته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والعلماء العاملين وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى حضرة الروح المرحوم Bapak Pa'i وأصوله وفروعه وأهل سلسلته وإلى جميع من انتسب إليه عند القبور وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. لا تعذبهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء والشهداء والصالحين والعلماء العاملين. اللهم إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. واجعل ثواب ما تلونا وما قرأنا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، وبراءا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. يا مهيمن يا سلام، سلمنا. بالنبي. والحمد لله رب العالمين. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, bâdâ lopot, nyo'on sapora'aghi, Ka', ghi. Manabi bâdâ kasala'an, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ bhender, asli fadl dâri Allah. Sapora èpakajâ bânnè kèng nyentak sampèyan, Ka', bânnè kèng korang ajhâr. Kala èpakajâ kèng sampèyan lè ta' asarèn. Mon pas kaulâ pidato bâgâni, torè patako' ka Allah. Lè bân sampèyan matè, è budi langghâr pas nyambit bau. Nèka budhu pangajhiânna ghi. Dhâddhi sapora èpakajâ, èpasanta' nèka mon ghellâ' ghi sè adâ'ân kan kalem Kè Fauzan. Nèka mè' thak-nyenthak, bânnè kèng nyenthak, kèng sampèyan ma' lè bhinar. Kan bhinar ta' ènggi? Ah, mon la bhinar torè molè ènggi areng-sareng. Bila ada kaca pecah, jangan disimpan di lemari besi. Bila ada kata-kata saya yang salah, jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila ceramah saya dianggap kurang panjang, tahun depan diundang lagi. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.